Welcome to Malawi Cameras. Please tabanga subscribe and kindly never ndofuna kwambiri. Choyambirira ndofuna mudziwe kuti dziko linali lonse limakhala mati ndi azungu sililemera. Dziko linali lonse limakhala mati ndi azungu sililemera. President aliyense amene amakhala yes bwana kwa azungu. President amene sachita bwino kwa wanthu wake. Koma kwa azungu amakhala kuti akuchita bwino. Ndino kanili ya bandia serious ta uona na video ka hii ya malemu pingo mtadika kenako tuongosolane kuti ndikuyang'ana tu madonazwa kuti sopano ani na chani ndikwachera nsampada kuti ode ani na chani sopano choti achite Malawi dzana ali amanena kuti haya chifukwa chani Malawi ikugula ndege koma kumene inapidaku maiko kapena 40 oso anabwera ni ndege zawo koma Malawi kuti tisagule ndege ya pamene ndege ija tukuyenda mochipa kwa basi panafikiratu nthawi ina imene timati tikachita ndege ija amalichita charge $10,000 per hour simasewera amene nthawi imene kuchoka ku Johannesburg yokuzafika kuno kuchoka unopita ulendo wina kwabwerera $10,000 every hour zimene zona panopo oti ndi athu tikulipira ndalama zochepa kwa basi kapena 600 to 700 per hour basi ndiye ife tinagulabe koma ena atu ati anachepesa ndalama zimene amafuna kuti basi ati anyanya chifada gula nyuya ndiye ndinati kuti bwanji mungonyanya mungochosa ndi office yanu muzipita. What can we say? President amene amapanga chiganizo kupanga decision koma akuletsedwa kupanga zinthu zina zakeso akuletsedwa kugula ndege pena muganize bwino ndifanira kuti ma president aku Africa kunoko amene amakhala kuti ali mati komanso ali yes bwana kwa azungu ma president amene ajawo palibe chimene angathandize ndipo dziko palibe kumene lingalowere dziko limene president wake ayamba kushishana ndi azungu acho kuyamba ndi azungu acho ndiye kuti president ameneyo dziko lake limambanso pano kupenya limambano kutukuka ma president chingona kuti president most ku Africa kunoko ndi chikwangwani president amakhala chikwangwani choti chikungola modo panga zakuti example yake ndi imene chabwino ndege chitagulidwa chino chikanchana ndege nagulidwa mmene wangosowa mukundi pano pa maizano ndalama yochepa kwambiri komano panthawi imene mulungu anamukondetsetsa bingo mtharika atisiya mzimu wake usemutendere anabwera amayi yes amayi athu amayi amenewa mayi Joseph Banda anatenga upresident uja then anayamba kulamulidwa ndi azungu koma choyamba kulamula nawo kuti gulisani ndege tibwerereso kumphawi president tenaka kuti president amakhala chikwangwani kuno ndege ndani anayigulitsadi chabwino izo zinachitika pana interview yake imene mayi Joseph Banda amafusidwa komano mmene monso ndithu anatsindika zikuperekera umboni pa nkhani imene ukamba amayi kuti ma president amakhala ndithu ngati zikwangwane mtu nkhani tamumveni zimene akuyankhula zimene akumfusa mayiyo ndipo mayi mumve. Kenyans are taking decisions about their own destiny. What has happened is that in order for our donors to come back, we needed IMF to give us the letter of comfort. But who ultimately calls the shots, Madam President? Malawi, of course. Isn't it the IMF calling the shots? Isn't the country director saying, well, if you don't devalue your currency, you're not going to get the loans. If you don't make decisions about opening your markets, we're not going to give you the money. I want you to tell me how economies
under the IMF program have operated and have worked with the IMF? Tell me how they have done that. In order for you to be back on track, don't you go on the conditions of the IMF? Haven't countries done that? If you could give yourself a grade for 1 year in office, what would that grade be? No, Malawians must give me that grade. And what do you think they would give you? No, I don't want to think. What I want you to know is that I want Malawians to look back and see where we were. What do you think Malawians make of your leadership now? Did we have fuel or not? No, I have I conduct my surveys all the time, so I don't know where, I know where they're placing me. And where do they place you? No. That is not something that Where do they place you, madam? Give us a bit of insight into your research and the kind of... Banki yaikulu ya dziko lonse lapansi IMF imene imakhala ngati tingoti imabera anthu kumano dzina kuti ikwathandiza. Amayi achilongoso akabwinobwino kuti imakupasa ma conditions ambirimbiri amene iwe ma conditions ake akuti ma conditions itu ndrama yako igwetsa kana kuti upasire ngongole komanso apo makuti mene mumu amayi achenda pakaziti zimene zicha komano taonenso no video inayi ikuti chani. China will decide today we shall develop this, the next day you sign and work starts. We know that if it had been in the Western world, we would have been talking for 2 years. Before we give you, you must do this and that, things that are not related to the project. And that's what China doesn't do.